studio JorJ. Stojčo, za roženici te specijalno. Hajde još a! Stojčo i za Sali specijalno za roženičite, mnogo specijalno, nekaj da bodo živi zdravi, se staj, ljubili poželanja, Janšo Facebook, Janšo Mitko Orela. JorJ. Solo, colleghi,
za Ani I za Stefi specijalno, od najštosivata baba, od Vanija specijalno, za najdubrite na dan si ga, Jaša Mitko Orela. Gas, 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 gas. Ajde Pečo, pokaži, daj, daj. Još čeka 200 tona. Ili ga. Oče naporam financu pod grebo z orkestra. Pozor zvuči za naj... Studio. Što si ima ta leda za Ani specijalno. Pozdravljava najšto si vidi roditelji za malo da pričesa za Vanija. Za vsički gosti, vsički prijatelji. Ali je za... Što si ota majka, od Stefi specijalno, Jaša Ježa. Ozor zvuči mnogo lično I kategorično, s mnogo, mnogo ljubov. Отпешил за своята скъпоценна съпруга, като и казва, че много, много я обича. Обаче нищо не видехме, едно голямо горчиво! Айде, горчиво! Горе това, ама нищо не видя! Студио Жорж. За Марио Свечамо, за негото съпруга, за Кемал, за негото съпруга, за чата по Мария Свечамо. Айде, Митко Орела! Продължаваме с позорите. С
За Пешо, за негото съпруга, много специално за малката принцеса, за Ваня, от Бате Цецо и негото съпруга. Същата, същата. Айде, Митко Орела. Studio JorJ.